Halo sahabat Tani, di sini saya akan memberikan tutorial cara daftar akun pada aplikasi Petani Full Power. Pertama-tama, download dulu aplikasi Petani Full Power melalui Google Play Store. Kemudian, kita cari Petani Full Power. Kita klik install. Pastikan jaringannya lancar supaya proses penginstalannya lebih cepat. Kemudian kita tunggu dulu hingga proses penginstalannya selesai. Jika sudah, kita klik buka. Apabila muncul notif seperti ini, kita klik izinkan. Kemudian cek ulang perizinan. Berikut ini merupakan beranda utama aplikasi Petani Full Power. Kemudian klik masuk dan pilih daftar baru. Di sini diminta untuk mengisikan data diri seperti nama, nomor telepon, password, dan nomor telepon pengundang. Isikan nama sesuai dengan KTP agar saat klaim hadiah dapat diverifikasi dengan benar. Kemudian untuk nomor telepon, pastikan yang terhubung dengan WhatsApp karena kode OTP akan dikirim melalui WhatsApp. Untuk password atau kata sandi, dapat sahabat buat berupa huruf, angka, atau kombinasi keduanya yang mudah untuk diingat dengan minimal 6 karakter. Ulangi kembali password atau kata sandi untuk memastikan sahabat tidak salah memasukkannya. Sedangkan untuk nomor telepon pengundang tidak perlu diisi bila sahabat Tani tidak mendapatkan undangan dari teman untuk mendownload aplikasi ini. Dan apabila sudah, kemudian klik buat akun. Jika kode OTP sudah masuk atau sudah dikirim melalui WhatsApp seperti ini, kemudian isikan kode OTP tersebut. Kemudian klik lanjutkan. Nah, data diri sahabat Tani sudah terdaftar pada aplikasi Petani Full Power. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe ya.